Alhaji wa Abdulwasi Ajibola Pasuma ọ̀gá ńlá ẹ̀mí yóò kù ẹ̀mí àlàáfíà yóò kù. Ìlú Jákè tí a wà yìí ní ẹsẹ̀ ní Lájà Kẹ́mílásì ló gbé mi wá. And this is the first time tí màá wá sí ìlú ẹsẹ̀ nìyí. Ọdẹ torí kẹ̀kẹ́ àbí méjì ló fi ní kí n wá. Nítorí ìdí èyí mi ò ní gba àsìkò ju ìṣẹ́jú bíi mẹ́wàá lọ pé tí màá fi ṣe àdúrà tí Lájà Kẹ́mílásì ní kí wọ́n bá mi ṣe. Àmọ́ lákòókò tí mo fẹ́ ṣe àdúrà yẹn, Lájà Kẹ́mílásì àti Alhaji Babátúndé káwọn méjèèjì kí wọ́n súnmọ́ mi níbí báyìí. Yorùbá sọ pé ẹni tá a bá torí ẹ̀ pa ẹran wọn ní ìwé àtọ́wá parí ẹ̀ pa jẹ ẹran ìwé ló máa ń jẹ. Ẹ̀yin lẹ fúláì mi láti Èkó wá sí báyìí. Àdúrà ìṣẹ́jú márùn-ún náà mo fẹ́ ṣe. Àwọn aráyà àwọn èèyàn lẹ́nu pé báwo ni ẹ̀ṣẹ̀ bá wá láti Èkó kó yà wá ṣe àdúrà ìṣẹ́jú mẹ́wàá kẹ́lẹ̀ dádúró owó yẹn wọ́n nígbàgbọ́ nínú òun àṣẹ àdúrà tó wà ní ọ̀yà àmì. So iṣẹ́ yẹn máa ṣe láàrin ìṣẹ́jú kan. Àbájú Túndé sójà kan máa bọ̀ Lájà Kẹ́mílásì ẹ̀yìn àti ìṣẹ́jú márùn-ún pé ìṣiṣẹ́ ti tèmi kí ni láǹfààní àti máa bọ̀ olú àkókò àdúrà fún ẹ̀ kọ̀ọ̀kan wa. Alhaji wa Ajibola Pasuma àìsàn ìjọba bọ̀ wáyé nígbà gbogbo olóríire tó fẹ́ kí oríire bá wù dalẹ̀ kó gbọ́dọ̀ tóbi kó sọ́kọ́ aláwọ̀ àgbà. Gbogbo ẹni tó retí àánú Ọlọ́run kó fi àṣẹ ara ẹ̀ bá lọ́dọ̀ lónìí kó sọ pé lágbára Ọlọ́run àánú tó bá jẹ́ tèmi lẹ́nu ṣe sọ tèmi yẹ ilé sọ sí ilẹ̀ pé àánú tó bá jẹ́ tèmi mi ò ní dààmú láyé tí mo wá. Ìfẹ́ ànábì òní kú olú ọkàn àtàyè tèmi. Alájà wa Kẹ́mílásì wọ́n wà ní ọwọ́ ọ̀tún mi tó gbé mi wá láti Èkó. Àtàlájì Wàsíù Àyìndé Wàsíù Àlàbí Pasuma. Alhaji Túndé ọkọ Alájà Kẹ́mílásì ló wà ní ọwọ́ àlàáfíà mi yìí. Àwọn méjèèjì àwọn ni àtòrí wọn débi báyìí lónìí. Wọ́n bẹ̀rẹ̀ lẹ́nu iṣẹ́ síra wọn. Wọ́n tún lẹ́nu iṣẹ́ sí gbogbo àwọn kọ́sítọ́mà sí wọn. Kẹ́mílásì ní ó ti mọ Alájà Kẹ́mílásì tí bá ní máa kà á lọ́dún méjì mẹ́ta ó ti lé lọ́dún méjìlá. Ó ṣe oníwòròwòrò èèyàn. Aládùúgbò ní Kẹ́mílásì ṣiṣẹ́ ni. Mo lè wá dúpẹ́ pé àdúpẹ́ ibi tẹ́ ti bẹ̀rẹ̀. Àdúpẹ́ ibi tẹ́ gbàdé. A máa dúpẹ́ o aláwọ̀ níbi tẹ́ wà lọ. Ọba aláyẹ̀ ọba aláyẹ̀ nínú ìdúró. Ìlànà kí àrùn yàtọ̀ àìsàṣọ́lọ́. Ìṣàkára nígbà ọlọ́jọ́ òní òun sáàtì ní. Ìṣàkára nígbà ọlọ́jọ́ òní òun sáàtì ní pàtó.